an methan pu abang lo, methan kithi pu abang lo. Pini akepon methan kithi pu. দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, ঠিক আছে? এতিয়া কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা আপোনালোকৰ এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত। আপোনাৰ মানুহ আমি কুকুৰ চালা মৰি গৈছে, আমি বজাৰ বন্ধ কেলে কৰিম? এনেকৈ ক'লে আপুনি বেয়া লাগিব নে ভাল লাগিব কওকচোন? হা? তেনেহ'লে নাই, এইটো কোৱা নাই। নহয়। এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? হয়, কথা শুনক। তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তে আমি কথাটো এতিয়া মই ডিপুত লৈ যাব কৈছো, কিয় প্ৰব্লেম? ডিপুত তেতিয়াৰ পৰা আমি এতিয়া দি লওঁ বুলিয়ে কৈছো। আমি তেতিয়াৰ পৰা একো কাম Lo kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi atum helo. Achoi atum helo pu thana lo kevan pulote neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari penang doi phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi neli ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta angko neli ta doi pon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kong lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alanglitum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri hin puna kevanpo nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpini dun rari, nangtum hulustul dun rari, pajarlo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpi long ke lapu doi pon thotthot. Nade pinso amonit so arlo aphan ke papu longde. Lasi tame nangliphan papu detlo mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi lapen amat hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan set ta phi, thang, amat avepin si alangli lason nangkeningjepo. Alangphan ta un ding sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na, nang pini chedondun, alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspended nangji, amen ingthandet nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an amonit atum Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo, mo mo ta phererelo. Ili so-arlo aphan nanglangret bompo latum ke. Laso Amatsi bon chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon ke. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kenep do. Laso. Amonit amen ma neli chinine, ta police amonit. Amonit. Police amonit ta amen neli. Bengali amonit seta amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. Doi pithi jalo, tovar soparo han kepon. Ane laso police aphan ta nangtum kopilo puji ke? Pulongle bang damjulo ke, nangludun longle pukoklo ke, harludun longledetlo ke. Methan si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Methan pu bang atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangludun koksi Karbi atum aphan methan kithi pu ke, kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kenep ta nelitum so-arlo atum si keneplo, ha Power House pen si dak kevanlo. Ante laso keningje apa? Amen chini. Kumayang hon time, Bimol Das, he, Bimol pu. Bimol pu ne, pine Bimol pu ne. Non hati pulang chitingledetlo, amen ta puverledet mati. Bimol Lat ta, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardepji pulo. Seta melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bang soparok aphan ke nelitum kardepji pu alang so-arlo aphan si phit phit doi phit phit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nangne ke. Ana muluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-anlo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdun bom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kechevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethak ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli bang nangpachethangpi. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelang si alangliphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR bang tame tokbomlo, FIR bipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ning thelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo.